Nyob zoo lawm tsoom me phooj ywg os, tuaj ua ib xyoo zog rau nram nroog no ces los mus tsev thaij thaij ib qho coj los ua puav pheej tseg. Nyob nyob tom qab tau muab coj los saib coj los xyuas ntuj os. Nag kis ces los mus tsev lawm os, ntawm no tsiab tag, nag kis ces tso los mus tsev lawm. Rov los mus tsev os, yuav los mus ua lub me neej nyob toj siab os. Txhua leej txhua tus pom hav sub tsuag lub niag neej ua zog nyob nram nroog no tuaj tau ib xyoos ntuj tas no ntuj os, txom nyem ua luaj es yuav mus kho siab tag npaum no thiab cov me phooj ywg. Kuv twb tsis txawj hais kwv txhiaj os, tab nej los thov thov tias kom hais no tab kuv kuj tsis txawj hais thiab, kuv thaij qho tej niag chaw nyob no rau sawv daws pom os. Ram los mus toj siab lawm ces tsis pom lawm os, ntshe laus laus thiab ces xyov puas tuaj lawm os. Ces thaij qho rau sawv daws tau pom tau paub tias thaj chaw no, tsaib no tuaj nyob tau ib xyoos tas no tsis tau mus tsev, ho twb tuaj tau tsib lub xyoos no ces ua tag no tag twb tsis tas dab tsi, lub neej ua zog ces khwv hnub noj hmo xwb, kho siab khuav lawm. Niam nroog dav lawm ces zoo li no. Leej li tub niam tuaj mus ua zog rau nrog tes, mas nyob xyaw tes suab los xyoo no yuav rov mus ua lub neej Hmoob nyob toj siab es yuav mus muab tsiab peb caug no. Tag nrho ces ntshe yuav mus muab koj riam koj txuas coj los tuav es mus ua lub neej Hmoob kho siab khuav, ntshe yuav mus ua neej nrog niam kab los mi noog xuab mas Hmoob os. Leej li tub ces tuaj ua dag ua zog rau pom mas niam suav nroog es tau npaum no lub xyoo es ntshe xyoo no yuav rov mus ua neej Hmoob nyob toj siab es ntshe yuav mus noj tsiab tag nrho es ntshe yuav tseg ntua niam teb chaws no tsis tuaj es yuav mus ua lub neej Hmoob nyob toj siab, niam kho siab ua luaj es ntshe yuav mus tawm rooj plaws los kho kho siab yuav mus nrog niam kab mi noog quas mog. Lawv thaij thaij nej pom ib zaug kuv mus tsev lawm, leej twg pom no los saib os, tus xav saib ho saib, tsis xav saib los puam chab os. Tuaj nyob tau ib xyoos no ces coj nej los saib saib li no, tej niag chaw no ces kuv tuaj nyob tau tsib rau lub xyoo no lawm. Kuv tuaj xyoo 2017, tab mas kuj tsis yog tias tuaj nyob tag li, tuaj rov mus tuaj rov mus thiab. Cov me nrab nkauj thiab cov me hluas nkauj thiab, nyob zoo nej na, coj coj nej los saib li no es thaij thaij tej niag chaw no rau nej pom na, es sib ntsib dua lwm lub caij lub nyoog na. Xiab plaub hnub xiab ib, xiab plaub ces yuav los mus lawm, yuav los mus nyob lub me neej Hmoob toj siab os, hnov kab noog quaj zom zaws mas kho siab zim xwb. Los puam chab, yus yeej yog ib txwm yog niag neeg nyob toj siab ces yuav mus nyob toj siab hiaj tag os. Tuaj nyob nram nroog los yus twb tsis muaj liaj tsis muaj av, tsuas tuaj ua luag zog xwb. Yuav rov qab los mus lawm, coj coj nej los nyob Hauv no saib saib pom txog Hav Suab Tsuag los yog Xub Xyooj ces ho pab txhawb nqa nws thiab, ua tsaug ntau nawb.